awe mi kier para un rato keto na e proyecto di Cero di Hooiberg, un lugar hopi stima pa e pueblo di Aruba y unda mi ta bishita tambe frecuentemente. Den luna di october nos por a mira cu Minister Dangui Oduber a anuncia e continuacion pa cu un di e proyectonan pa mehoracion di producto Aruba. Ya den Gabinete Wever-Croes uno nos por a mira cu e fase uno a wordo cumpli, el a bay bon y awor por mira den Gabinete Wever-Croes dos e continuacion cu fase dos, cual ta encera drecha Casebo, lo agrega na e top di cero un mirador, lo pone historia di Hooiberg den un arte bunita di mosaik, Tambe lo modernisá i drecha e trapi kompleto. Señor Presidente, tokante drecha e trapi kompleto, sigur ta un bon inisiativa i ta bon pa e seguridat tambe di kada persona. Pero si mi por a nota ku solamente un parti di ariba, dus mas ariba di e trapi, tin un man di sosten di hero. P'esei, awe mi kier entregá un moshon pa asina den e fase dos, Minister Dangui, Gobièrnu lo por tene kuenta ku un parti hopi importante ku ta e seguridat i asina e partisipashon di kada persona na Aruba. Pasobra, señor presidente, nos tambe awor nos tin edat aki, pero ora nos bira mas grandi nos tambe ke sigui subi e sero di Hooiberg. E mocion ta lo siguiente, Considerando cu Sero di Hooiberg ta un icono di pais Aruba, Sero di Hooiberg ta un lugar hopi frecuenta pa localnan y turistanan, Sero di Hooiberg ta un lugar caminda hobennan, Adultonan mayor i famianan den nos poblashon ta bai pa hasi aktivitatnan físiko i rekreativo ku ta aktivitatnan benefisioso, sigur i ta stimulá e salud di kada siudadano.